Renungan Harian HKBP Senin 10 April 2020 Mangolu do Sipangolu Au Turbuk Sadarion di Job Indo 10 ayat 25. Ai takas do huboto mangulu do Sipangolu Au jala ibana perpudi junjung di atas orbok. Mangolu do Sipangolu Au Pata saya sukun-sukun, pahaku saya lulu-lulu, di dia do debata. Pandohan di endeon naik patuduhon, pabawa jot-jot do aka parukilon, manang si taonon memben hita putus asa, jala putus harapan do. Bahkan olo do si pata, gabe laur hata medok, naso adong debata, dang perduli ibana di si taonota, jala ditabunihun buhina sian hita paula so diboto debata do si taonon nata adupi tikus do songoni iya si Job dihina parir dohot hina hacit ni si taonan na ikon ado panaing sanga do lahu rohana songoni sukun-sukun jala lulu-lulu rohana di debata di dia do debata alai di situasi nasongoni do tong di dok ibana ai takas do huboto mangulu do si panguluau jala ibana parpudi jong-jong di atas orbuk jala ia dung malak ke hulik-hulikon jala malua au sian sibukon hidauk kuma debata au saderi matutu marlida ibana gabe atuaku apalah matakon marlida ibana jalan dada anggo seleban polatung sudah piaku di bahen sihol nirohaku di bagasan ayat 25 saat di ayat 27 lapatanna di boto di haposai jala di haposisi Job do pabawana menotong lebata mandongani ibana ay holan tusido ibana makirin dan ngadong na asing Mian ndada ulaon namura lahu maniru pambahenan si Jopon alai ikon ingotatodo pabua mulutaon holan ala pasu-pasu ni debata sabingdo dang holan di palua alai dohot do diramoti alani nda motuk do hita persea pabua na parduli do debata di muluta dohot di akar ragam minata adopi ingot ma dosa dohot hamatian sendiri pe nunga dikaluhon marhiti hahehionna nunga monang ibana tong hita pe na ikon pamunakon na do sian aka parokilon dohot si taonon nata adopi ay manok tong do Yesus si palua jala si pangului mangaramoti ngoluta amin. Sian buku si jahawan si genok ari di HKBP buku pajonok kamu matu debata